utshayezibekwa ikhankasa uHill Lewis uthi uza kugxila ekudaleni amathuba emisebenzi njengoba angasifumane lixwayelo China likasodolophu. Uthi injongo yakhe ukukhulisa uqoqosho lweKapa ukodlula nawuphi na umaspala kweli. My first obsession is going to be to get Cape Town's economy growing faster than anywhere else in the country. When you have a growing economy, that also gives you more resources as a city to invest back in those communities in the basic services that those people need. Ngexa uHill Lewis eqinisekisa ngoziso nkonzo kuye nabanango mhlala eKapa, imibutho yopolitiko ephikisayo njenge-EFF emalungu 7 kumaspala bathi abaginyi ncam. Bathathe indoda yomntu omhlophe eyokuba yiyo ezawuba nguye umeya wabo apha eKapa, ukuba bafuna ukugcina imeko yendawo esihlala kuzo apho abantu abamnyama nabantu bebala isurage ingxaki. Xa ungene eGoogle lethu uyazibona indlela zinjani, infrastructure iphelile tu ayimaintain. uHill Lewis kunjalo umingelithi kwakhiwa kweziseko noziso nkonzo ingakumbi kwindawo esihlelelekileyo iza kuba ngundoqo kuye. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.